Keerella keeshshitini daatanonke Sidaamu Miidiyu Neetworkenni yannate heedhannonke odoo haa'ne shinqoommo. Odoo massaganni ani Addisu Kintamo ledo'ne keeshsheemmo. Odoonke goofimarchi geeshsha harunsitinanninke gede lowo ayirrinyinni koyinsummo'ne. Sayinsetenna kalaqu loosira illacha tunge loosa hasiissannota Sidaamu qoqqowi rosu biiro egensiissu. Biiro gobbate deerrinni leekki doyichora Addis Ababu quchumira qixxeessinoonni sayinsetenna kalaqu loosi reqeccote bare heewo assineenna albaagge fulte baraarsha adhite daggino rosaanonna rosiisaanora hawalle hagiidhitini yitanno bare qixxeessitino. Weyinishet Gennaale. Sayinsetenna tekinoloojete ministere qixxeessitino barra heewisante sa'ino heewisamaano mereerinni Taaboori layinki dirimi rosi mini rosiisaancho ikkinohunna layinki deerra fule sainohu rosiisaanchu Birrusiil Demissehunna Taaboorinna Wondo Woshi layinki dirimi rosi mininni daggino rosaano heewote bare lowo geeshsha kaajjado ikkiturono noonsa ikkado egenno horoonsidhe kaajjado qixxaawo assansanni qeelte baraarshaho iillansa qummeessitino. Heewisamaanono insa widoonni wedellu buqqeensa ammansiise loosate kairo aye gedee loosono loosa dandiitannota affe umonsa kakkayisa hasiissannota sokkansanni qummeessitino. Sidaamu qoqqowi rosu biiro sayinsenna kalaqu loosi dayrekteroote dayrektere Tontoshi Toshihu isi widoonni Sidaami gede haaro qoqqowo ikkinummorono baalunku handaarinni assinanni heewora albaage fulanni leellanni nooha ikkirono sayinsetenna kalaqu loosi widoonni xaa yannara dayino gumi hagiirsiisannoha ikkasi xawise kuni handaari roore gummaamo ikkanno gede jawaata looso loossannota kayisino. Isilaancho roso rosaanote aatenni gobbate deerrinni heewisamaancho qansoota kalaqate loonsanni loosi addi illacha tunge loonsanniha ikkasi Sidaamu qoqqowi rosu biiro layinki sooreessi Kalaa Takilu Adulihu coyi'rino. Kalaa Takilu ledoteno sayinsenna tekinoloojete handaara kaajjisha biirote gede addi illacha tunge loonsanni hajo ikkase qummeessino. Xaa yannara gobbate deerrinni heewisantannonna guma abbitino heewisamaano aantino yannara woyyino loosira umonsa qixxeessa hasiissannota layinki sooreessi qaagiissino. Kalaa Takilu ledoteno woloota insa gedeere halashshate rosaanono ikko rosiisaano uminsa qeecha fula hasiissannota xawisino. Aantino yannara rosu biiro gede woyyinore loossannore baraansanni laafu waatinoonsare irkinse woyyaawino deerriwa qolle reekkate baxxino illacha tunge loonsannita Kalaa Takilu huwachishino. Heewisante addi addi kalaqu looso shiqishshe albaagge fultino rosaanora afanshunna tajete woraqata uyinohu Sidaamu qoqqowi rosu biiro layinki sooreessi Kalaa Taariku Duukamohu rosaanonna rosiisaano shiqishshinohu kalaqu loosi maala'lisannoha ikkasi kayise aantete woyyino looso loosate umonsa qixxeessanna wolootano kakkayisa hasiissannota sokkasinni qummeessino. Balaxote rosi isilaanchimma aana illacha tunge loonsanni hee'noonnita Sidaamu qoqqowi biiro egensiissu. Rosu biiro isilaanchimmatenna ikkadimmate dandoo aana balaxote rosi rosiisaanora qajeelsha aa hanaffino. Seefu Daawitihu qajeelsha harunse qixxeessino odoo aanino garinni shiqishanno. Madabanya roso hanafate albaanni rosanna rosiisate harinsho woyyeessate qaaqquullu balaxote roso harunsatenni nabbawanna borreessa dandaansa woyyeessidhanno gede illacha tunge loonsanni hee'noonni yinohu Sidaamu qoqqowi rosu biiro layinki sooreessi Kalaa Takilu Adulihu balaxote rosi rosiisaanora ikkadimmate qajeelsha aa hananfoonnita xawisino. Gobbate lophorano rosu safote. Rosu safo lophote ikkiha ikkiha ikkiro balaxote rosi aana loosa hasiissawooti tenne gobbara. Rosu isilanchimmanna ikkadimma ikkado ikkitewo ilama kalanqeemmo yinummoha ikkiha ikkiro loonseemmohu balaxote rosi aanaati. Konnira tungoonni illachi jawaho. Hadaro anga'ne noohu jawaho. Hiitto assineeti qaaqquulle hakkoye rosiinsa hee'noommohu? Konne qajeelsha adhitinanni hee'noonniri filloommo garino dippoloomunni balaxote rosinni maassantiyoreeti woy sertifikeettetenni balaxote rosinni maassantiyore callaati xa qajeelsha uyinanni hee'noommori. Tonne kifilenni woyim 12 kifilenni gudde hakkiicho kontiraatunni qaxarroyere diwoshshinoommo. Diino woshshine. Bayichonsa ikkewokki daafira. Tukureteno uyineemmohu, sinqeno uyineemmohu, amade keeshshanno hayyo hattee tamaare fullo manni rosiisaano gatiyonsa bayicho xeeyonsa bayicho wonshidhanno gede insa aanaati looso loonseemmohu. Agarranni gumi konne qajeelsha tonnenna tonaa onte barra keeshshitine guddine fultinanni woyite hiitto assine rosiinsa hee'noommo? Xa maa sinqisi'nummo? Maati taashshi'neemmohu? Yineemmoricho sinqisi'ne fulleemmo yaate. Konni garinni qixxaawo daw ikka hasiissawo yaate. Qaaqquulle rosiinseemmo hayyo baxxitiyote. Wolu rosinni wona kayisummonte gede mitte kifilenni kayinse alira hinge rosiinsayi ha'neemmo hayyonna qaaqquullu aana loonseemmo loosi qaaqquulle godoshshiinshayi hee'ne hiittoo hayyonni rosiinseemmoro kollejete rossine fultinire lende wirro practically konni 15 barrira shape assine biddi assine qajeelshaho ikkitawo maateriyaale qixxeessinoonnitiiti no. Rosaano rosonsa garunni harunsite aananno rosira dandoonsa bowirsidhanno gede dandoonsa woyyeessate qixxaawino qajeelsha ikkinota rosaanotenna rosu massagaano latishshi daayirektoreete daayirektere kalaa Pheexiroosi Qaawatohu coyi'rino. Lame hingeeti unoommohuna xa 15 barriraati xa unayihu 73 qajeelaanooti noonkehu balaxote roso rosiissawoti woraddatenni balaxote rosiissawo rosiisaano seennu ti dayinohu seennu anfinte gede meyaa beetto qaaqqoho noose hedo qaaqqo lossate noose hedo amayimmate amate yaate konni daafira roore anga seenneho meentoho konni daafira 15 barra kowiicho qajeelsha adhawa yaate tini beetto woyim rosiisaanchona hakkoye daafira la'aato seekkite ootino qaaqqi bowiraawonte gede insa qaaqqo uminsa ilaati yaate uminsa ila amadawo garinni seekke amadiro ga'a waa te'ee umi alba hige lophayi harawo rosira didawawo hakkoye daafira jawaateyo qaaqqo jawaato egenno afidhino qaaqqo assate insawiinni loworicho agarrayi yaate hasire. Gobba diigate dayino hiwaati juntu gaamo mixo gufisatenna gobbate ayirrinye sufisiisate Sidaamu daga leellishshanni noo millimmo galatisiissannota ikkitinota Sidaamu qoqqowi keerunna ga'labbote biiro egensiissu. Odoote tittiro aanino garinni qinaabbino. Hiwaati juntu gaamo gobba diigate assitanni afantanno millimmo harancho yanna giddo uurrisate gobbate qansooti danunnino ikko woxunnino lowo kaa'lo assanni afamanno. Gobba gatisate assinanni millimmora Sidaamu qoqqowi daga lowo kaa'lo assitanni afantannota Sidaamu qoqqowi keerunna ga'labbote biiro sooreessi kalaa Alamaayyo Ximootewosihu Sidaamu miidiyu network ledo assinno keeshshora xawisino. Hiwaati Itophiyu aana afantewo ola kaima assatenni Sidaamu seminiizete aana xiqaate iillitu barri hanafe gobbate deerrinni hala'lado qeecha umiseha fulaano konni kaiminni barkaatta wedellano tenne sharro jeefissawo gede alba qole maareekkewo huneetaati noohu xaa geeshsha assinohunni 15,000 medditawo wedella konne oli giddo tasattafe ikkitawo gede assinohu huneetaati noohu konni gobbaannino albi olanto taqannaashe ikkite babbaxxino danchu gashshooti mitiimma fulteworino marro hige ka'eentinni techo Sidaamu su'ma woshshiishshanno huneetaati noohu wole widoonnino Beenishaangulete Hiddaase giddibe Itophiyaho jawa poletiku ajandaati tenne diiggara hasidhaa wolqubba hala'ladono tenne qooxeessirano Sidaamu umisi gimbaare amade umisi reeshinenni umisi loojistike umisi mannu wolqanni umisi gimbaare amade gobbate assaano qeechi addintanni hala'ladoho. Sidaamu qoqqowi deerrinni Hiwaati juntu gaamo hasatto gedenira qolatenna gobbate ayirrinyi noo garinni sufanno gede beroo barrano ledote wolqa sokkinnota biirote sooreessi coyi'rino. Sayikki zuure xaano bero la'ininte gede wedellu gobbate gargarto olantowa timaano huneetaati noohu tini ikkito maa leellishshaa Sidaamu gobbate ajandirano beeqqaancho ikkasi wole widoonnino dammo bilchaata daganna qoossose kisanturo ayimmase saasse udhaakkitanna Itophiyu diigamarano dammo halchitaakki daga ikkasenna gobbate giddo heedhawo politikira dammo waanna tawanaye ikkate millissaano millimillose danchu garinni la'nayitaati babbaxxeyo mashalaqqe no gobbano la'aano huneeti konne lawawo. Konni gobbaanni xaano ikkiro wedellu gobbate gargartora makalaakiyu taqwaame hala'ladunni beeqqe hasiissawo yitaati sokka heedhawoe. Korkaatuno xa Sidaamaho Sidaamu ilama ikkiteewori 9 jeneraalooti no. Kuri jeneraalooti wossanamino diri gedensoonni geedhitara dandiitawo. Konne taashshate kayinni xa noo mootimma soorrote mootimmano Sidaamu aana noose laooshshi dammo. Hala'ladonna kaajjado ikkase kaiminni zarfe zarfetenni biqaate noo manna kalanqe harate widoonni addinta lowo qeecha afira dandiineemmo kaayyono tenne doogo aana noo daafira manninkeno tenne likke xassano sharro danchate. Qaale e'noommo womaashshano mannu baalu mini fulunku xaa geeshsha gamba assanno danchaho. Jeefoteno biirote sooreessi olantote miilla ikka hasidhanno wedellira xaano hasiisanno geeshshi dargi noo daafira gobba gatisate assinanni gaado wedellu kaajjishe sufiro danchaho yino. Makalaakiya bero barra gomboomo gatiwa 15 barrino lendoyehu noo daafira konni 15 barri giddo xaano wedellu akkawaawesira shiqe beeqqaancho ikka hasiissawo yita sokka heedhae. Korkaatuno xa olno goofano almost xa aleenni juntu janama qeelamaa daanni no qeelamollana kayinni qaxxale harara dandaanno injo maati yinayitano keennaa hee'noye. Tini ikkito maati daga shabbarsaare hedeweelchore kalaqate fillaagote heedhansara dandiitaa daafira yannankeno hee'noommoti wiinamu lallawi giddo ikkase kaiminni ollaa ollaanke giddo baalunku ayeeti ane qote noohu yaanno ayeraati mine akkaraayyaeemmo yaannoha konne baxxeyo garinni illacha tuge harunsiro danchaho yitaati nooe. Daganna dagoomu taallenyinna qoosso taalo ikkinno garinni agarama dagganno ilamara woyyitinno gobba sufisiisate afidhino qeechi fakkana ikkinnota Lakkote quchumi gashshooti amaale mini xawisi. Odoote tittiro aanino garinni qinaabbino. Itiyophiyu gobba seedu diri dhagge afidhino gobbaati. Tini jawa gobba Itiyophiya yinanni su'ma afidhino daganna dagooma giddose hanqaffe mittimmase wolqase mittimmase giddo leellanno badooshshe kayinni biinfillesenna ayirrinyese assidhe keeshshitino gobbaati. Konne balchooma bowirsate diru dirunni ayirrinsanniha daganna dagoomu barri ayyaana 12 yannara Sidaamu qoqqowi giddo woraddatenna quchumu gashshootta deerrinni babbaxxino amanyootinni ayirrinsanni afammanni. Konne ayyaana Lakkote quchumi gashshooti deerrinni rodiimma daganna dagoomu mittimmara yaanno massagote qaalinni ayirrisinnota Lakkote quchumi gashshooti amaale mine qara songaafitte Baabba Almaaz Tummichiti xawissino. Cho barra dagoomu ayyaana yaa 12 doyicho ayirrinsayihu rodiimma daganna dagoomu mittimmara yaannohunni massagaanchu qaalinni ayirrinsayi 15 doyicho yaa ayirrinsaa dangoonni hanu ikkiha ikkiro techo barra baxxeyo gari yaa ayirrisateeti aleenni noo sokka shiqqinonkehu. Konne ayirrinseemmohu yaa bayiriidi seeri kaajjinohu uyinonke horo koye zarazara difulloyete jawate taatino yaa dimokiraase egenniyo ikki manni woy maafame heedhawo beerenna beeresewe uminsa qowanqinni coyidhe tamaarte kaayyu afidhanno gede yaa worroyerichino worroyehu kayinni tegibaaraawe ikki keeshshooti baalunkura xawo woraqatu aana heere. Konne kayinni yaw 3 diri albaani woyim 3 diri gedensaani dagginoti soorrote mangistenke tsuufete aana nooha baala tegibaaraawe assiteenna xa'mo xa'maahura yaw xa'mo higgeenna xa'mo higgu manni giddo ninke umire ikkineenna yaate ninketa calla ikkikkinni woleno yaw debuubi deerrinni debuubi 2 3 fule umisi hizbe xa'midheyo garinni yaw xa'monsa higganna ayirrinsa hee'noommo ayyaana ikkasi yaw baxxeyohaati assaankehu. Qara songaafitte ayyaana kaima assite gobbate diina xiiwate olu xawo gaadde afantanno maatera ikkitanno kaa'lo qixxeessite konne ayyaana ayirrissanni afantannota coyidhino. Gobbankera 12 diro insa itte insa qolte Itophiya qassaanoore qeellete shiimu daqiiqi gateereenna ayirrinseemmo barra ikkasi yaa lowota baxxeyo lowo garinni baxxeyo assitawo yitaati nooe. Konne ayirrinseemmo woteno qarramoha kaa'linanni mekelaakiya harisidhe noo maatera hasiisaansare aqime fajjitu deerrinni kaa'lo assinanni techo barrano wossanammore kaa'lo assinayi garinni shiqeworino hakkoye calla ikkikkinni marre xa'minanni yaw harisidheyo beesewe iilleyonsare yaw beesewensaati muli fulte adheyoti iillaansare ninke aqime dandiitaa deerrinni shinqe xa'minanni ayirrinseemmonna kaa'lammeemmo ayyaana ikka hasiissanno. Techo barra ayirrinsi ayyaana mitte lamala geeshshira olluubbate ayirrinsanni keeshshinoonni bare xaphi assinoonniha ikkinota Lakkote quchumi gashshooti jireenyu paarte poletikunna riyote alemete handaari soreessi kalaa Bereketi Befiqaadu xawisino. Tenneetin kunni mitte lamala ikkawo ollaahu rosu minnara babbaxxiteyo pirogiraame harinsaayiti keeshshinoommo. Teyo jeefo assineemmo barraati kuni yaate. Konne badu garinni jeefo assate hasi'noommohu tayida diro beteley tayida diro assineemmohu kuni ayirrinseemmo barri baxxeewo assaahu juntu gobbanke gadachote giddo eesse noo yannara qeelle dagankenna dagoommita ikkitayi noo yannara xa hee'noommo yannara bero geeshsha macciishshineemmohunni olantonke alba higge xiibbanna lowo hagiirre macciishshamannanke juntu amadewo katama baala akkawawe baalatti natsa ikkitanna sharrote aana hee'noommo. Konnirano qeelle daggayi noo daafira muli barra qeellenke awoja dandiineemmo kaayyo kalaqantayi noo daafira xaphoomu xeqilayi ministerichi tenne albaa heere massaganni guma abbayi qeelle abbayi noo daafira hawalle hagiidhinoommo, hawalle tashshi yinonke. Daganna dagoomu barri ayyaana ayirrinsanni woyte dagoomu qooxeessasi agadhanninna gaadaanote maate kaa'lanni ikka hasiissannotano reyote alemete handaari sooreessi coyi'rino. Qarraminoha mitii'minoha irkinsayi gobbanke qamattenke qaccenke agarrayi quchumanke koshshi yaannore baxxewori leellaare haaro albi daye keerenke ga'labbonke hunaaho heeraa woyteno agarrayi qarraminoha mitii'minoha irkinsayi olanto ikke gobbanke agarara qacce hare kayentinni olamayi noohu beetesebera irko assinayi ayirrinseemmo barra ikkase kawaa qole xawisa baxeemmo. Ayyaanu ayirrisaano mereerinni mitto ikkino kalaa Hasani Hanchaachihu SMN ra uyino hedonni Itophiyu qansooti konne ayyaana ayirrissanno woyte gobbate dayino diina badhera qolate babbaxxitino kaa'lo assitanninna diina xiiwate dawaayyantanni ikka hasiissannota coyi'rino. Ayirradu daataanonke Sidaamu Miidiyi Neetworkenni harunsitinanni heedhinoonni odoo suffanni lafantanno. Aanteteno aantino odoo widira hinge sa'neemmo. Sai diro Sidaamu qoqqowi womaashshu biiro ragaanni haammatu danchu loosi loosamirono albillichono kaajjine loosate jawure agadhannota biiro xawissino. Qoqqowu womaashshu biiro qoqqowu loosu minnara IPF woxu irkonni handaara ogeeyyera lamalu barri qajeelsha aa hanaffino. Tseddaqe Tseggayura titirote odoo heedhannosi. Sidaamu qoqqowi fayinaansete biiro addi addi biiro fayinaansete handaari ogeeyyera dhuka dhaabbachishate ikkanno qajeelsha lamala barra keeshshannoha techo barra faajjetenni hanafisiisino. Amanyootu aana leelle afiifanote hasaawa assinohu biirote qaru sooreessi kalaa Araarso Gerremuhu sai diro biirote loosaasine waaxante loosatenni danchu gumi maareekkaminotanna albillichono lowo loosi agadhannota xawisino. Sai diri Sidaamu daga nooseta woxu silanchimma hayyitte dagate hasatto wonshatenna dancha looso maareekkate loonsayi sa'noommoti xawo. Addintanni kaajjadu garinni gumulloonni dirooti yine adha dandiinanni. Tennerano biironke manajimente, xaphoomu loosaasine, hattono qoqqowu mereershira loossanno konni handaari sooreeyyenna ogeeyye assitino kaa'lo shiima ikkiteyokki daafira konni tunceessinni afiroommo kaayyonni baalanka galata hasireemmo, galata'ya adhe. Ikkollana kayinni rooru loosi rooru gumi agaraonketa qummi assa baxeemmo. Sooreessu ledoteno shiima jiro garunni horonsirate haammatare loonsoonnitanna seeda diro keeshshitino pirojektubbano hananfe gudisiisa dandiinoonnitano amadisiisatenni. Sayinsummo diri giddo fakkana dancha loosubba leeltino dirooti. Shiimate jiro ragunni massange Sidaamu baattora damooza nafa baata didandiinanni yinoonni diro damoozano baante lee lamala diro geleeltino pirojektubbanna hattono haaro hananfe nafa gumulsiisate kaayyo afi'noommo dirooti saihu. Tennerano sekterubba qinaabbe loosansanni dayino gumaatina hagiirri'yano jawaho, halcho'yano lowote. Alba Sidaamu dagara mittu woradinni mittowa hare loosate la'atenna towatate loojistikete qarri nooti xawo. Xa kayinni hayyitte mootimmate massagonni hattoo qarra Maattote gede kullanni assate loosono loonsoommo. Tini xaggete. Biirote sooreessi kalaa Araarso Gerremuhu ledoteno qajeelaano qajeelshunni huwanyo cu'midhe Sidaamu lophora jirsa tugganno gede halchosi xawisino. Techoo barra qoqqowu mereershira lamalawo ikkitanno uurrinshubbanni 300 ikkitanno ogeeyyenkera qajeelsha aate feeffante hee'noommo. Konni qajeelshinni biiro'yano ikkito ani agareemmori konne woroo noo bixxillubbaati. Adhitinanni rosi yarsaa'neha ikkikki bowirsaa'neha ikkara ilama eddaramate gatissinannire ikkitinara garafote hayyonni manna masisate ikkikkinni naaxxisiisate loossinara daga meexate ikkikkinni dagate holgenna golo ikkitinara maqqaallo maniissitine halaale hardissinara hinko ga'mi'na'nine ikkikkinni dancha calla halchinanni'nere ikkitinara busha coye effidhine gibbinara danchu loosira kayinni feeffattinara Sidaamu lopho hardisate fayinaansete amanyooti lifixara loossinara qajeelshu kuni latisanno'nehanna alba qole qaafisiise naaxxisiisanno'neha ikke gumulamara halchanni kuni qajeelshi faajjete fanaminota lallawoommo galateemmo. Jeefoteno biirote fiizikaal poolisenna eo gamba assate daayirektoreete daayirektere kalaa Azimera Filatihu uyinanni qajeelshi amadorenna qajeelshu gedenoonni qajeelaanowiinni agarrannire odeessino. Qajeelshu kuni lamala barraati keeshshaho. Qajeelshu amadono xaphooma fayinaansete gashshooti amanyooti maa lawaaho yinayihunni albaanni harunsonna keeno assinayi la'noonni foonqe no. Tenne foonqe taashshate qoqqowu fayinaansete biiro federaalete woxu ministere ledo hasaawatenni woxu kaa'lo IPF pirojekte nayitenni afidhu gedensaanni bajetete gashshooti aana shallagotenna baatooshshu hattono inspekshinetenna giddo odiite hattono hirotenna jajju gashshooti aana noo laanfe maa labbaa egennote xe'ne mayino taata baddu gedensaanni konni aana qajeelsha aateeti. Amadosino konneeti labbaa. Konni qajeelshi gedensaanni wona albaanni kayisummo hajubba aana soorro daggaweetaati. Lawishshaho bajetete gashshoote la'atte wote bajete qixxeessinayiti yanna no, soorro assinayiti yanna no, gashshinayihu garu no. Konni aana albaanni noo foonqera soorro daggaweetaati no. Hattono hirote ledo marsiisanteyote garafo fultawo garafote aana noo foonqe albaanni la'noyeti egennote anje hafanfarre kalaqantayoti no. Tini ogeeyye konni kawa konne qajeelsha adhite soorro abbitawo yinayi gariiti. Alba la'ni xe'ne tenne widoonni nooti afa hoogate mitu anfayi assinayiri no, mitu afa hoogate loonsayiri noona konne afa hoogate loosamaa looso qajeelchunni xuka lendinsa gedensaanni eela hadhe loossaa wote soorro daggawo yitawo gariiti amandayi. Teknolojete irkisantino baankete owaante quchummate lophora jawa kaa'lo assitannota Hawaasi quchumi gashshooti kantiiwi xawisi. Abisiniyu baanke addi addi horo uyitannotanna virchuwaal yaamantanno baankete owaantenna yannillicho taaksete owaante Hawaasi quchumi giddo faajjetenni hanafisiisino. Yiferu Abbebew qixxeessino odoo Seefu Daawitihu aanino garinni shiqishanno. Kantiiwu kaa'laanchu Piroofeesere Tsaggaye Tukehu yannillicho owaante faajjetenni maassire hanafisiisi yannara assino hasaawinni baankuwa tekinoloojetenni massagantu ikkiro lifixxinoti quchumu lopho daggara dandiitanno yino. Tenne ledo amadaminohunni Abisiniyu baanke Hawaasi quchumi lophora jawa irko assitanni afantannota xawisino. Wole widoonni mayitaaksi yaamantanno hallanya uurrinsha quchumu hodhishshanna turistete owaante uyitanno yannillicho taakse baankete ledo halante owaante hanaffanno gede assitinoha ikkanna kantiiwu tenne lainoonni togooti hodhishshu owaante Hawaasi quchumi lophora kaajjado heellicho ikkitinota coyi'rino. Tenne hedo burqisse owaante hanafisiissino lamu wedellichira galatasi shiqishino. Abisiniyu baanke Hawaasi distrikte loosu harisaanchi kalaa Iyyaasu Tesfayehu. Tenne baankete owaantenni 24 saate wo'ma owaante afira dandiinannitanna cheeke woxeho soorratenni hanaffe addi addi yannate owaante afira dandiinannita coyi'rino. Mayitaakisi uurrinsha loosu harisaanchi kalaa Olaani Demissehu uurrinsha yannate geeshsha 9 yannillitte taakisenni loosu hanaffara abbinoonnitanna albillitte kayinni 12 kayse 9 mancho haara dandiitanno taakisenna awutobise abbate mixo noota qummi assino. Jeefoteno baanke woxe suuqidhino kaayyaataammira addi addi afansha uyitinoha ikkanna 3 lekka taakisenna laawunderete maashine afansha afidhino wedellooti woxe suuqira techora ikkikkinni ga'ara horo afidhinota coyidhino. Ayirradu daataanonke Sidaamu Miidiyi Neetworkenni harunsinanni keeshshitino duubba konne jeeffanno odoo massaganni ledo'ne keeshshummo ane Addisu Kintamo gattenno Sidaamu Miidiyi Neetworke qixxaawubba ledo dancha keeshsho halchummo'ne ane Widiidita kawaanni keerunni.